Mzazi anajaribu kuficha mtoto, tuambie sisi, tutakuja tusaidie huyo mtoto. Hakuna kitu ofisi ya woman rep haiwezi fanya, hiyo ni kazi kidogo sana. Sasa kama hivi leo tunapeana wheelchairs, apart from kupeana hizi tricycles na wheelchairs tuna understand hawa watu wenye wanaishi hapa ni nini wanahitaji. Hivi ndo tumekuwa tuna tunatembea kutoka eh, December 2022 kam na wapate wheelchairs haziko, tutaandika details zao chini when we get uh, the next uh, cohort wao ndo tutapatia kwa from our side juu huyu mwenye anapata yeye ndiye ana benefit, inampatia mobility. Kwa watu wa Bonchari na kwanza kwa Mheshimiwa eh, Donya kwa kunialika hapa, nimeshukuru sana. You know, a friend in need is a friend indeed, na mimi nimekubali kuwa rafiki ya watu wa Bonchari na haswa Madam Donya wakati anahitaji usaidizi wa kusaidia watu wake. Niseme hivi, hapa leo tumekuja Kerina kusaidia wananchi wetu. Yes, they are labeled as disabled. But I want to say disability is not what? Inability. Actually, they are enabled differently. Okay? These are enabled uh, differently people na lazima wasaidiwe. So sisi kama jamii na haswa kutoka mimi kama Rwasa mfanyabiashara na rafiki mkubwa wa Mama County, nimejitokeza leo kusema pia mimi nimekuja kusupport initiative ya walemavu wasiojiweza ili pia waweze kuishi maisha ya kawaida. Na huu mwito ambaye Madam County amebeba kabisa katika roho yake, tunataka kuita watu wengi, kazina wengi, marafiki wengi, ndio tuweze kumsaidia ili aweze kusaidia na kufaidi watu wengi katika jamii letu. Cha kwanza tunataka tuseme ulemavu sio siri. Kwa hivyo kwanza tunataka tuambie wananchi kama unaye mtu ambaye ako na hii disability, tuache stigma, watu wajitokeze, kwa sababu wakati ushajua ile upungufu wako kidogo, ndio ndipo sasa watu wanaweza kusaidia. Ukificha itakuwa vigumu zaidi kwa hata kupata usaidizi. Kwa hivyo tunawasihi na tunawaomba kwamba mjitokeze kwa wingi ili tuweze kwa from our side juu huyu mwenye anapata yeye ndiye ana benefit, inampatia mobility. Those who live with disability. Inche buna patron ya people living with disability in Bonchari, I want to take this opportunity Mama County ngwakere ng'a mbuya mono ase okorengereria Bonchari ritang'ani. So we support you in what you're doing naende buna Mama County ateba gaki abaibori mwensi baria mobwate abana babwate oborema gaki basoke timwe timobatiga nyomba basoke banyore services chibwenerete nari nabarabwo ba baranyore komenya buya na abanto bande. Mwaigwa buna omo omosike arwa ase ateba, abanto baito baria bare bamenyete na obo oborema otari borema igo ba bare enabled differently. So tosokie abana bonsi pi korwa nyomba bachiche banyore obo obokonyi bache esukuru bamenye buna abande. Gwakera omong'ina donya mbuya amakaunti ase ogonkonya ewheelchair na abaminto abare iga ase ogotokonya ebirogo, nario oranyore neba ase okobekerera omwana gwakora kende, kwamosokia neba isiko igo gwakuna neba na ensagi, nkomoiraneria ng'a mbuya mono. Erogani kwane endang'ani, na ogosapoti abana buna aba, banyore enchera neba neri okomorenda, komonyorera amatumisi ebinto ebiraganetie endagera, ne bono na amasoesi mono, bono ase buna ase oyone kwaenda esukuru kende nkeyakonya. Kufanya kazi ya kutembea the whole county, na kweli tumetembea. Watu wanatuambia hapa tunahitaji maji, hapa tunataka juu, wengine wako na maji na hawana tank, hapa tunataka hivi. Ile kazi wananiambia mingi, shida wanasema hakuna barabara, na kweli hata sisi tukija tunaona hizo barabara sio mzuri, watu bado wako kwa giza, hakuna stima. Kwa hivyo wale wengine mnaweza sikia leaders, wananchi wetu hapa Kisii stima ni kidogo Last mile haijatufanyia kazi mzuri, hata maji tuko na shida na barabara zetu sio mzuri. Ngotarande Kisii county ngima abanto mbare mpaka bono nigo baratebe mbanya gotorora ebare very correct ase ki ecounty iga ere enene mpaka oonchokanane the 45 wards ogochaka eh, step by step bearing the fact nero naki eh, mpaka kera omonto ateme anyore services onye tichiragoikera. Ochiwe, ekiagera nonye national government ndire mokoigwa ng'a baretire chineti, mwakumie did people get these nets? Lakini at the end of the day ebinto mbekerete bake. Bono iga iga etwacha gotebia abaibori iga, onye kobwate omwana obwate oborema, ofisi ya woman rep iga aria bosongo na chinsemo chia tabaka, genda inwe motige information, teba omwana oyo iga atagete etricycle, omwana oyo iga atagete crutches, omwana oyo iga atagete ewheelchair. Nyasae buna agotwanchera rero togopartner na friends aya na ngafu nere ororo twarigereria mpaka chi school fees ngwakanera tore abana baria either bare disabled gose abaibori babo babwate oborema. Bono enchiri nere eye ekero mwaigure korwa iga iga imoganya ng'a kaa naende inche ntarere maybe ensemo eye ekiagera tokomanya gose time can allow. Ki atwalloire we are here at Riana Kerina sorry come register abana aba baito.